Mulungi ori ota? Turi akaceeka eshaaha egi twaruga kuzaana omupiira gw'omukago na n'aba Mbarara Junior Team Legends. Abantu abo n'abantu ababaire nibazaanira omu Mbarara Junior Team abakuzire kuziremu kwonka naaba nindeebamu abaana bato. So itwe turi Cow Soccer twaruga kuzaana omupiira gw'omukago nabo kandi ekirikugambwa ngu Cow Soccer twasinga na goals ina ahari ishatu. Kigumire munonga kutusinga nka Cow ahabw'okuba itwe twinemu ka mentality k'okugira ngu n'obu twakuba nitwizira ahabw'ebisasayizi twinemu ka mentality k'okugira ngu twine kugoba, twine kusinga omupiira. So kigumire kwija kutushanga kakyeka aha myaka yaitu okatusingiraho because ekirikureeta ekyo itwe nitukora, nitutraininga every evening aha shaaha eki akakyeka aha na n'aha Green Park omu kiro every day. So bonna Banyankore bavudde wano e Mbarara. Y'ensonga lwaki tukola ekintu ekyo twagala tufune Ahimbisibwe ow'omwaka ogujja, Mugisha Rogers ow'emyaka egijja n'abalala abangi bwe batyo okulaba nga omupiira ate tugwongeramu amaanyi wano mu Western Uganda nga tulabe era tugukwatirira tufune abazannyi abalungi.